3, 2, 1, go. Tao. No. Bagay. No. Hayop. No. Lugar. No. Pangyayari. No. Pagkain. Yeah. Pagkain sa Pilipinas. Yeah. Ulam. Baboy. Yeah. Baboy may sabaw. Nilagang baboy. No. Nilaga adobo. No. Baboy. No. May sabaw. Yeah. Lechon may sabaw. May gulay. Yeah. Nilaga Ay, beef steak. ay naku po. Tagalog. Yeah. Nilaga. Wala ko alam. Ha? Alam. Kinakain ko to. Oo. Masarap. Oo. Pag hindi ko kakainin to. Sinasasa sa suka. No. Sa patis. Tinola. Ay, i-judge talaga kita. Adobo. Sa patis. Hala. Ay, naku lang po. pasok sa isip ko. Nilaga. Ano yung isa? Hasus, Ginoo. Sinigang. Ah.